Hello, jeg tenker om det er da karneval lava. Men man ser perhærer hjemme til en nisse, og jeg tænker perhærer video har kvendt mig igen. Jeg tænker alle med video har tæt kan dig gøre, men jeg kan med video kan passe, da video har tjene. Thank you.
අපේ චැනල් එකත් එක් හොඳර එකතුර ඉන්න ඇති කියලා ඔයාලට කලින් සද්ද ඇහුණා වීඩියෝ එකේ. සොරි ඇත්තරම. එහෙනම් thank for watching this video. අර සද්දට ඇත්තරම සොරි. Bye.